Después de la tormenta de anoche, montones de árboles caídos. Vamos a ver cómo quedó el centro, pero fue muy fuerte, muy fuerte. Hielo que quedó en las veredas después del granizo. Parece que hubiera nevado anoche. 2 de la mañana se desató la tormenta. Parece que fue un tornado.